Halo teman-teman, kembali lagi bersama aku ini ya di lab terbaru malam ini. Aku ini bersama Kang Basuki nih ya. Terus banyak lagi nanti seru-seru untuk kali ini ya. Karena aku ini belum makan nih. Kita akan simak nih hiburan dari aku ini walau cuma sebentar tapi sangat menghibur ya. Bocor-bocor loh, aku ini sudah berani bocor sekarang karena aku ini dan Salaki Abdi pokoknya sudah go publik ya. Nanti tinggal ditunggu rencana menikahnya entah kapan ya. Sudah makan, Bang? Udah, Udah jadi di sana. Oh my god, bagus ya. Santai, santai. santai, bagus, bagus. Keren kan, Queen? Kamu kesini aja. Mau, tapi mau sama pacarku. Ajaklah pacarmu kesini, bikin romantis, Queen. Iya, tidak apa-apa. Nanti kita berdua nikah di sana dan foto-fotonya di sana. Oh my god, romantis. Romantis. Halo. Oke, kelang lampu familiku. Kelang lampu. Guys, 10 kan, 10 guys. 10. Yes, dua sarang yuk. Oke, brother. Makasih Bimo, makasih Bimo, makasih. Kacau apa sih yang benar? Bunda, makasih Bunda. Thank you. Ada bom. Wih. Bom 10 bom, bukan satu mawar bom. Asen kelang lampu familiku. Bom. Saito, welcome Saito. Bang Rudi Arpen, makasih Bang Rudi Arpen. Makasih banyak abangku ya. Oh my god, emang perlu kelang bang combo. The best. Bang Trisno. Kalau cukup emang perlu sen ya. Belum cukup jangan sen aku ya. Udah heo sen aku apa? Bang Bayu gue coba dapat abangku. Bantu aku lama lah. Oh my god. Orang yang baik bang. Saya selalu kerja banyak uang ya. Jadi banyak uang bisa bantu saja. Parah dia, guys. Bang Rudi, makasih Bang Rudi. Iya, Bang. Kita nggak dapat kali duanya lagi, Bang, tadi. Bisa kakak. Heo. Dia mamanya orang Indonesia, tapi lahir di Vietnam dia. Ya benar. Tapi tidak apa-apa nanti aku nikah sama suami orang Indonesia. Udah ada calonnya belum, Queen? Ada calon aku lama loh. Oh my god. Ayo guys, kompak guys. Guys, kan guys. Snipe. Snipe. Pasti ke bang jalan lagi kerja. Lahir di restoran Vietnam. Amin. Selamat guys. Yang tadi họ là cuma chỗ này. Salah kita guys. Terima kasih bang ya. Nanti kita lagi ya. Ya, Ya, saya terima kasih Bang Herman. terima kasih bang. Bang Herman, see you Queen. You. Oh, Ghost. Người nói yêu tôi thêm nhiều hơn. Belum. Nunggu malam lah kali video là hai người yêu trái tim em bằng inox chưa bạn trai thích bạn nhom. Em tao mới nói hát cái gì bậy bạ rồi trời ơi. Tao mới hát cái gì mà bậy bạ rồi trời ơi. Mấy cái gì bậy bạ rồi.
lah, sekarang menye lah karena nanti. Halo Meodeng. Tapi hari ini aku belum makan teman-teman. Mereka makan apa semuanya tidak enak. What the hell? Baru bangun. Oh my god, các bạn sekarang tình. Bây giờ mình nên đi ăn hay là làm gì ta? Thấy đâu đói. Ăn đi, con đói rồi đó. Ăn gì? Đi, cho em suy nghĩ. Hi, Nhiều ăn gì? Hi, where you from? I'm from India. Kuliganya. Kandora. I'm from You're Indonesia. from? You're from? Indonesia. Indonesia. How is your family? Is good? Yes. Good. Thank you. You want to play? Okay. Itu lah dia orang tua di Vietnam dia gak ada gigi. Teman-teman ingat mà kemarin kemarin mà salah kiam đi xem bebek dia đó, aku bilang hukum đi cium salah kiam dia đó. Ingat dia. Dia lah kemarin cari aku mà dia gak ada giginya. Siapa di sini ingat? Iya, dia gak ada gigi di sini nè, berarti. Salah kiam dia mengganggu aku, bantu dia. What the hell? Hilal aku. No, gak bikin sama orang kacau. Bikin ambat apa gak mau. Sudah bikin orang yang kacau deh. Banyak orang gila cari aku. Siapa ya? Mungkin 2 orang lagi kacau-kacau lah. Pusing. Tapi aku lapar. What the hell? Nggak tahu makan apa. Kalau baru bangun makan apa tidak enak dan sampai sekarang tidak bisa enak. Ya masa aman, tapi semuanya tidak biasa. Nah tadi aku ada order ya, order makanan lagi, order makanan di Thailand. Hari ini ya, nah pagi là Korea, di Vietnam, ở China, người ta đi là Thái Lan, tapi tidak bisa makan. Kunaon? Ya, ada Thái Lan là juga tidak bisa makan. Gak tahu loh, mungkin saya hari ini tidak bahagia karena bagi yang dikirim ya mungkin hari ini aku masa good makan enak-enak, tapi gak tahu semuanya tidak bisa aku sedih loh. Hilang semuanya loh. Mau makan, iya benar loh. Rindu makan apa ya? Goreng bebek nè, mì rib, salad kiam đi, dan nasi bebek nè, bakso, nasi padang. Oh my god, nasi padang makan apa di tangan nè. Sekarang aku bocor sebentar no. Kemarin aku salad kiam đi lah, aku lagi di rumah dia. Kayak sore lah, kita lagi lapar cari makanan ya. Kita salah kiam đi này aku ke di nasi lele, tahu nasi lele ya, nasi lele di mana lagi bocor lah, record ya, nasi lele kayak kita siap ke di rumah nenek, tapi kita lapar jadi makan dulu di lele. Oke, makan di sana nggak ada ini, semuanya nggak ada. Tadi semuanya kita makan di tangan dah, makan tangan. Oke, lihat semuanya ada satu cewek, satu cowok, semuanya lah. Salaki sama Amdi, Salaki sama majikan semuanya loh. Oke, aku bilang sama Salaki, oh my god, kita mirip mereka, kita juga Salaki sama majikan. Nanti aku rindu sekarang karena cuma aku sama dia makan, tapi makan di tangan nih, romantis. Aku makan sudah kayak di naik aku ke di rumah nenek.
Kayak nenek dia buat aku banyak mah video. Oh, fotonya di yang kecil-kecil dah lah, fotonya ini di rumah nenek, bukan Mama Tifa. Semuanya inilah di nenek. Banyak fotonya. Dia lah mana? Aku ada bos di NK Jawa. Ada bos di NK Jawa. Bos di NK Jawa. Ada banyak, lihat banyak lucu. Aku ada satu non, tapi nanti aku bos. Sekarang belum bos, nanti langsung lihat. Iya. Ada tapi di HP Tuyền pegang lah. HP sekarang HP baru kayak ada. Satu foto satu mau. Enggak. Tapi ya Mama Tifa kemarin teman-teman, oh my god, cantik sekali. Ya, cantik sekali. Cantik. Ya, cantik sekali. Mama Tifa. Aku lihat, aku kaget mah, cantik. Cantik. Sekarang Mama juga cantik. Tapi kemarin cantik. Ya, Nana cantik. Nana ada ya semuanya family Mama Tifa, semuanya orang yang baik, orang yang bagus tahu ini dah. Oke lah, aku tidak mau bilang sama nenek. Banyak fotonya kemarin yang lama, mungkin ada fotonya 50 tahun yang lalu gitu. Cantik, Om cantik. Ya, baik semuanya ya. Kalau saya suka lihat aja. Makin cantik ya, makin cantik. Banyak foto kerennya di rumah nih. Iya banyak loh. Satu album, 2 album, 3 album yang lalu, banyak. Kita bikin romantis. Cantik banget. Lama amat itu belum lahir loh. Iya benar. Ada fotonya Sarah Camry yang kecil sekali. Lihat yang kecil, oh my god, lucu sekali. Tapi yang kecil lah, wajah dia lah ganteng lah, dan wajah lah tahu nanti dewasa, orang yang baik, cowok yang baik. Ya benar. Lihat yang kecil, wajah di ini loh. Gitu. Sampai sekarang juga. Atau sekarang aku cinta, jadi di mata aku dia semuanya baik. Kalau sekarang dia lagi bikin tidak bagus, aku juga bilang dia bagus. Aku gila loh, what the hell. Ya mungkin ya benar. Gila loh. Oh my god, gila loh. Cia karena lagi cinta. Ya belum. Ya. Jauh, dekat aku tidak takut. Kenapa aku takut? Tidak takut. Mungkin ini salahku. Aku cinta. Gatuh kikir cinta. Tapi aku laba. What the hell? Laba sekali. Sebab belum absen ya. Ya mungkin makan sudah lagi konten. Karena nunggu Tuyền mandi. Enggak, saya bukan Korea ya. Saya ada bikin videonya akan menjawab.
Ya, tuwing Manila gak tao di lagi apa. Kangen di Asera. Hello, Wendy. Ai, mày quá rồi. Hả? Mình trầm dậy hoài. Không, tại vì chuẩn bị là quay video á. Để gì chùm bộ đồ quay video nè. Vô BK đi. Rồi acting ngập ba. Mấy bữa không like đúng không? Hôm qua Em về nhà. Davala ra nhà đi coi. Hỏi rồi. Ai? Vadela. Vadela. Vadela ngồi mộng Kinoi di mana tidak live stream ya? Dạ. Kinoi datang rumah mama. Em về nhà mới, chị về nhà mới có 2 ngày. Ủa vậy sao không like? Về nhà do nhà đang sửa, nó ồn lắm, không like được. Với lại về đi công việc. Mirip hả? Rồi, ở đây gì là Kinoi Bulan Dalapan ke Indonesia. Wendy, Hả? chị cái mặt tới đây thử có giống không? Mà nhiều lúc mình nhìn cũng giống nha. Đâu không biết sao con mắt này, cái mũi nhỏ, cái miệng này giống thiệt. Giống không bé Nhung, có nhiều người nói giống bé Nhung mà ít người nói lắm. Có người nói giống Kinoi nhiều hơn. Teman có Mirip không teman? Teman fokus lihat Kinoi về and có Mirip không? And Mirip Kinoi là Mirip bé Nhung. Semuanya orang bilang and Mirip Kinoi. Sahaya ta? Mirip rồi. Mirip mana? Tidak Mirip. Kinoi di sini là mata di sini. Hidung di sini. Di sini là gì? Môi. Bibir. Pipi à? Di sini pipi chứ? Hả? Cái này là pipi, này là bibir. Cái này là pipi à? Đây là chính đây là bờ phở, cái này là chữ bờ bình thường. Bibir, cái này là pipi. Pipi à? Mirip mana ta? Mirip nào? Nè, teman mà comment Mirip aku block. Tidak Mirip. Mirip nhiều người lắm luôn chứ phải là ai nữa. Có một hai người. Người nhà mấy người khác nhìn vô thì nói chị giống bé Nhung. Chị chơi với Nhung là người ta nói giống bé Nhung. Mà chị đâu có thấy giống ta. Không, mà tại vì người nước ngoài, người khác mình nghe giống gì á. Akasiban, Correndo. Wow. Sultan. Chết rồi. Dạ bener. Chết rồi, Evan. Kamu harian di main depan mak kamu Sultan wae. Makasih. Bé Nhung có like không? Bé Nhung vô chơi 4 người đi. Nhung có like không? Em không biết. Sao tự dưng em biết thôi, khổ quá. Chơi quen rồi đó. Mire là bà nhỏ. Em ba. Lâu lâu thì nghèo chết, lâu lâu thì chịu không có nổi. Khổ. Sama imut. Go home. Nah, sekarang siapa bilang aku mirip Kina mirip Bé Nhung sekarang TNB cari Bé Nhung juga ya. Kinoi mirip Ayaranya hả? Kinoi mirip Ayara. Kita sekarang bikai 3 orang di Vietnam. Teman-teman lihat. Tapi Bé Nhung sekarang tidak hijab loh. Bé Nhung sekarang tidak hijab. Kinoi mirip Ayara. Bé Nhung ada like teman-teman. Tidak. Kinoi mirip VW. Hả? Ốp tidak. Ốp đây. Benar ya. Kinoi mirip VW ya. Macam mirip VW sekali. Em kayak mirip sih. Oh my god, gue. Ini tidak ada. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Kalau malam lagi. Kina on cơm. Ăn cơm, on chóm. On chôm. On chóm.
Kinoy jomblo iya. Bukan. Kinoy ada MK. What the hell? MK Kinoy sudah sebelum suami. suami siapa? Suami sebelum. Banyak loh. 5 anak. Kino bayi. Cara kino orang Indonesia. Siapa? Bang MK ya. Cara kino Bang MK. Makasih banyak beli aku. Kinoy ngomong lah Bang MK cinta Kinoy. Bang MK ngomong lah. Tidak cinta Kinoy. Tidak, aku tidak suka Kinoy. Aku tidak rindu Kinoy. Bang MK ngomong di sini ya. Bukan. Mungkin Bang MK lagi malu. Tapi di hati mau. Malu tapi mau. Tidak, Bang MK hả? MK ngomong. No, aku tidak. No, never rindu you. No, never. I don't like you. I don't like you. Dia apa? No, di sini ngomong di sini aku tidak tahu. Di sini dah. Jadi di blok deh. Kalau Kinoy bloknya. Blok. ya blok deh. Sudah blok. Mau blok. Yes. Nggak mau di blok. Tidak apa-apa. MK mà blok MK datang Việt Nam. Tidak blok. Oh ya, tidak apa-apa. MK datang cari Kinoy. Hayang kawin, win. Hayang kawin. Jangan. MK pakai paham hayang kawin, win. Hayang kawin. Gitu. Sabar nih. Niko sekarang hayang Itu dia kawin. rồi. Kita hayang kawin lah, Mbak MK. Cepat. Kinoy sudah hayang kawin. Sudah? Di mana? Di sini nah, sudah married. Tidak apa-apa. Mungkin teman-teman Kino jomblo lama lah. Sekarang Kinoy bayan. Kinoy sudah married rồi. Kinoy I love sayang aku. I love sayang. Sudah Itu. married. Di mana fotonya? Foto apa? Foto suamimu. Foto delete rồi. Suami aku. I don't like. Suami aku I don't like. Block rồi. Ayah. Suami mana? Kita bohong dosa. Bohong mana? Bohong tidak. Tidak bohong. Aku tahu lah suami aku lah lucu. Suami aku lah sultan no limit. Tahu lah suami aku. No limit dengan teman-teman. Aku tahu lah suami aku cinta Kino banyak. Aku rindu suami wah. Yang mikirin cuma setiap hari orang yang halu, orang yang mimpi tapi Kinoy halu lebih yang tingkat tinggi. My God, dia halu tingkat tinggi. Oke, kalah lah. Ofikan kalah. Oh belum ngomong apa onjong. Anda, Papa aja friend suami. Ya. terima kasih. Teman-teman lah yang sakit triple. Oh yeah, hayang kawin. Kalau mau rim, ku tutup. Suami Kinoy Bamba siapa? Anda terima kasih. Makasih banyak. Makasih. Oh my God, abangku, makasih banyak abangku. Makasih MK. Anda gabut loh. Kasih banyak abangku. Itu mangga lagi baru loh. Ting. Aku cinta Kinoy. Bella. Tidak bohong. Tidak bohong. Bukan bang. Absen bang. Đó, bang em thấy đó. Sebelah setan hari di Kinoy. Tapi Kinoy segera ada suami lah. Mungkin bang MK mau nangis dibocorkan. Sabar ya bang. Ya, makasih. Sekarang Bang MK harut ke Vietnam
suami ya, Bang Amkai nangis, ucapkan. Alhamdulillah. Em Kay selalu di hati. Hati em Kay mọi bảy đó. Masya Allah lắm. Cô chúc. Là bạn cô gây xa. Tung tung. Tung tung tung. Bà bao hòn chóm. Machisno, makasih Machisno. Ih, kali 5. Kelima ke bang. Ih. Ada balu, what the hell? Makasih guys. Makasih Ih. balu nih. Ih. Ih. Oh tidak masuk. Ih. Tidak masuk. Tidak masuk. Oh my god. Tidak masuk. Doakan tapi tidak masuk. Tidak masuk nhưng mà coin banyak. Em Kay. Alhamdulillah. No masuk nhưng mà coin. Alhamdulillah luôn. Coin banyak luôn. Wow, alhamdulillah. Telat hả? Tidak telat. Kita lupa doa. Udah, aku. Makasih ya MK. Alhamdulillah. Ya mirip. Oke, lagi last on. Em mau makan. Mấy giờ rồi mà mau makan? 6 giờ. Makan là nói rồi. Makan là bang. Teman-teman, cuma satu ron ya. Em mau off dulu. Tetap lah ya. Malam kita lagi hari ini ya. Sibuk. Malam kita lagi. Absen temanku, absen. Hanya makan dulu hari ini. Makan tidak enak, jadi lapar sekali. Tadi sudah mandi. Tap lah ya semuanya. Tap. Enggak sama Bang. Sama đấy à? Nói đấy mà đó. Không chưa? Để cái. Ăn gì? Bún đậu đi. Bún đậu mắm tôm. Đậu nữa, đậu quậy mà. Ngon á. Ai nhảy cỡ cho Nguyên bún đậu. Ủa, về nhà luôn hả? Vậy đâu? Vậy đấy hả? Về nhà Không. Tháng nữa đi về Sài Gòn. Chị gái đang ở đây nên ở đây. Đợi xíu đi ra đi. Teman-teman, tetap absen. Cái này nè, quan trọng là cái Tap lah ya semuanya. Mandem makasih. Makasih semuanya Bang Fadnin. Last round doa rồi. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kemana? Atau besok? Mungkin besok mah. Teman, Besok. tidak apa-apa. Amin. Ya besok ingat ya teman-teman, kalau hari ini udah live komennya ingat lagi ya, kalau lupa tidak bagus. Oke, mawar. Sekarang lupa semuanya. Kalitika pemilikku, cuma satu round saja. Mau off dulu, malam kita lagi ya, Oh, kali 5 bang. Oh, kali 5 di mana lah? Kali 5 bang. Kali 5. Masih ada, kali 5 masih ada. Makasih bang, tidak masuk bang. What the hell bang, belum mandi ya? Oh my god, bika Mbak Acina. Lagi tidak masuk. Oi, bandara tak belum mandi. Oh my god. Makasih banyak bangku, menyala bang. Darita, teman-teman komen menyala. Ya, kali 5 bolong. Tidak apa-apa. Kali 5. Makasih banyak bang. Kemarin Embika
Enjoy sama Kinoy. What the hell? What the hell? 2 hari ya, jalan 10 kali. Oh ya, hari ini ya, jam 11 deh. Bikin sama Bunda Luffy lagi. Jadi teman-teman, fokus. Oh my god. Kasihan saya. Ako, cuma tanda, saudara. Memang jadi apa yang masih Bang. Ya. Ya. Makasih banyak familiku. Makasih family Kinoy. Bye bye Kinoy. Bye bye. Bye bye chị. Bye bye em. Okay. Bye. Dadah. Banyak family. Aset Bandareta No Limit. Di mana lah Bandareta No Limit. Lihat. Alhamdulillah. Mangnya lah bangku familiku. Ada ya, em mau makan em ở đâu rồi hả? Mai gọi. Đâu có gì đâu có quay phim chụp hình gì đâu à. Ok, em makan dulu ya. Dadah. Wah, ada Sultan Radesta lagi ya. Bantu paus nih. Pokoknya keren Sultan Radesta ya. Nanti disambung lagi ya kalau ada yang terbaru dari Huin ya.